Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi. Selamat berakhir pekan. Amang inang, di dia pe hamu maringanan sadari on mangula haholonta. Dan seperti biasa, selamat mangarade, persiapkan hati pikiran sanak saudara keluarga kita untuk memasuki hari yang dikuduskan oleh Tuhan. Besok kita akan memasuki minggu ke-16 dung Trinitatis. Hata ni Tuhanta tu hita sadari on, Heber 10 ayat 35. On pe, unang ma bolongkon hamu hiras ni rohamuna, ai balga do upa ni i. Sebab itu janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upah yang menantinya. Demikian firman Tuhan. Amang inang, molo di hata Batak didok hiras ni roha. Ya, artina hiras ni roha, semangat, usaha, upaya kita yang tentunya berkaitan dengan iman percaya kita. Maka di bahasa Indonesia diterjemahkan menjadi, "Janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu." Nah, supaya kita lebih memahami, Bapak, Saudara-saudara, ya, kita memakai terjemahan bahasa Indonesia, "Jangan melepaskan kepercayaanmu. Jangan kendorkan imanmu." Amang inang, aha parungkilonmu nuaeng tahe? Adong sitaonon nuaeng diadopi ho? Adong arsak ni roham maradophon ianakhon, maradophon tetangga, maradophon keluarga, dan lain sebagainya? Molo adong, ya, wajar-wajar saja kita masih hidup, toh. Alai, boha do haporseaonmu maradophon sasudena i? Apakah iman kita menjadi kendor? Apakah kita menjadi putus asa? Apakah kita menjadi ragu, bimbang akan kuasa Tuhan dalam kehidupan kita? Atau bahkan mempertanyakan Tuhan dalam hidup kita? Angka dongan na hinaholongan, na marganti sori do angka na masa di pardalanan ni ngolu on. Arsak las ni roha, las ni roha arsak. Mengkel tangis, tangis mengkel. Songon i do nang parsorion i. Ndang hea so anggo parsorion. Alai, songon dia do hita mangadopi parsorionta i? Songon dia do haporseaonta mangadopi angka sitaonon i? I do na ringkot antusanta. Antong songon na nidok ni panurat Heber sadari on tu hita, amang inang. Jangan lepaskan kepercayaanmu. Unang tinggalhon, unang bolongkon hiras ni rohamu. Ya. Ai balga do upa ni i. Meskipun kita merasa kita gagal, jangan patah semangat. Teruslah berusaha. Sebab di sana ada harapan bagi orang-orang yang tetap setia berusaha. Ada upah bagi orang-orang yang tetap setia di hadapan Tuhan. Ada upah yang besar bagi orang-orang yang tetap setia mengandalkan Tuhan. Walaupun dia terjatuh, walaupun kadang mungkin juga engkau terjatuh, walaupun mungkin engkau kadang melakukan dosa yang sama kembali, tetapi tetaplah setia di hadapan Tuhan. Jangan tinggalkan imanmu hanya karena harta, tahta, dan cinta. Apalagi iman kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Amang inang, unang bolongkon haporseaonmi, tung songon dia pe dokdok ni sitaononmu nuaeng. Momos ma tiop na hinaporseaonmi, sebab upahmu besar di sorga. Ada upah yang menantikanmu. Walaupun kita kadang terjatuh, walaupun kita kadang lemah, tetapi jika iman kita tetap kita pegang teguh, maka semuanya itu bisa kita lewati dan kita akan memperoleh pemahaman yang lebih baik tentang apa yang kita hadapi. Antong angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sekali lagi, amang inang, setialah kepada Tuhan. Tetaplah setia beriman kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna, selamat mangarade. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.